Hai semua Kali ini aku mau masak olahan tahu Yang bisa banget jadi ide jualan Mau tahu gimana caranya? Tonton terus sampai akhir ya Pertama kita siapin tahunya dulu Ini aku pakai dua bungkus tahu Kemudian kita didihkan air lalu masukkan tahunya rebus kurang lebih 10 menit. Kemudian ini kita angkat. Biarkan dulu dingin dalam suhu ruang. Kalau tahunya udah dingin, ini tinggal kita haluskan. Kalau teman-teman mau pakai batu giling juga boleh. Ini sudah halus, kita sisihkan dulu. Selanjutnya, kita siapkan bahan lainnya. Ini, aku udah siapin daun bawang sama cabai merah. Semua bahannya kita iris. Kemudian kita masukkan bahan iris tadi ke dalam tahu. Tambahkan tepung serbaguna. Ini aku pakai setengah bungkus kecil. Kaldu bubuk. kita aduk rata karena aku pakai tepung serba guna jadi sudah ada rasa asinnya jadi aku tidak perlu masukkan garam lagi kalau teman-teman pakai tepung terigu biasa bisa tambahkan garamnya nah ini sudah tercampur rata ini tinggal kita bentuk jadi bulat sedikit pipih. Ini sudah aku bentuk seperti ini. Selanjutnya kita panaskan minyak goreng, lalu goreng tahunya. Teman-teman, jangan sering dibolak-balik, ya. Tahunya cukup satu kali balik aja supaya tahunya tidak terlalu menyerap minyak. ini sudah matang ini tinggal kita angkat kemudian tiriskan siap untuk disajikan ini bisa banget jadi ide jualan bisa juga buat cemilan di rumah kita makan pakai cabai rawit bisa juga pakai saus sambal nggak kalah enaknya terima kasih ya sudah menonton Semoga videonya bermanfaat. Jangan lupa klik tombol like, komen, dan share yang sebanyak-banyaknya, supaya aku semangat bikin video lainnya.